Di sini saya akan membahas analisis pemasaran ayam geprek pada UMKM. Ayam geprek dan bakar sentiong di Kota Bogor. Sebelum kita masuk ke materi, perkenalkan, nama saya Atriankan Safitri dengan NPM 0211222500, kelas 3M, Prodi Manajemen. Sebelum menganalisis, kita harus mengetahui biodata UMKM. Di sini saya akan menjelaskan biodata UMKM. Pada tahun 2019, sebuah restoran kecil bernama Ayam Geprek dan Bakar Sentiong muncul di Jalan Cijahe, Gang Sentiong nomor 40. Dibuka oleh Bapak Wihardi, restoran ini dengan cepat menjadi favorit lokal berkat menu khasnya, ayam geprek. Bapak Wihardi, pemilik restoran, selalu berusaha menjaga rasa dan kualitas ayam geprek yang konsisten. Bisnisnya berkembang, dia juga berencana menambahkan variasi dalam menunya, seperti nasi bakar dan cumi bakar. Untuk menarik lebih banyak pelanggan, meski tantangan selalu ada, Bapak Wihardi dan timnya tetap berdedikasi untuk menyajikan makanan berkualitas tinggi. Sekarang kita masuk ke analisis UMKM. Yang pertama, segmentasi. Bisnis ini terfokus pada makanan ayam geprek dan bakar sentiong dengan rencana untuk menambah nasi bakar dan nasi cumi bakar ke dalam menu. Potensial dalam menarik pelanggan yang menyukai makanan cepat saji. Yang kedua, ada targeting. Mereka menargetkan konsumen remaja dan dewasa yang aktif di media sosial dan sering mencari makanan yang unik dan menarik. Yang ketiga, positioning, mengutamakan rasa dan kualitas yang konsisten pada ayam geprek. Sebagai nilai utama, dengan menambahkan varian menu, mereka ingin dikenal sebagai tempat yang menyediakan variasi hidangan cepat saji yang berkualitas. Yang kedua, ada bauran pemasaran atau marketing mix. Bagian pertama ada produk. Memiliki produk utama adalah ayam geprek dan bakar sentiong dengan variasi rasa dan tingkat kepedasan yang menarik. Dengan rencana menambahkan nasi bakar dan cumi bakar sebagai menu tambahan, harus tetap memastikan rasa dan kualitas makanan tetap konsisten. Yang kedua, price atau harga. Harga yang kompetitif dan sesuai dengan kualitas dan variasi menu yang ditawarkan. Juga pertimbangan faktor biaya produksi dan margin keuntungan yang diinginkan. Yang ketiga, ada promosi. Promosi dilakukan melalui media sosial dan aplikasi pengiriman makanan seperti Gojek, Grab, dan ShopeeFood. Place atau tempat. Restoran fisik di Jalan Cijahe, Gang Sentiong nomor 40, dan juga melalui aplikasi pengiriman makanan. Yang ketiga, ada daur hidup produk atau produk life cycle. Bisnis ini mungkin berada di tahap pertumbuhan dengan rencana untuk memperluas menu, penambahan menu, baru bisa menjadi strategi untuk memperpanjang siklus hidup produk dan menarik pelanggan baru. Dan selanjutnya ada strategi pemasaran atau offensive atau defensive. Strategi yang mereka terapkan tampaknya lebih bersifat ofensif dengan penambahan menu baru seperti nasi bakar dan nasi cumi bakar sebagai upaya untuk menarik pelanggan baru dan memperkuat posisi mereka di pasar makanan cepat saji. Nah, sekian analisis UMKM dari ayam geprek dan bakar sentiong. Kurang lebihnya mohon maaf. Sekian, terima kasih.